İşğal etilgen Aqyarda duşmannıñ Belbek arbiy ava bazasında gece şiddetli patlamalar eşitildi. Birinci kere patlama gece saat ekide eşitildi. Bu aqta yerli sakinler tarif ettiler. Bundan soñra mermiler patlamağa başladı. Gece saat eki buçuqta ise ekinci patlama 100 berdi. Onı Kezlev ve Bağçasaray rayonlarında bile eşittiler. Gece devamında işğalci akimiyet ava savunma sistemleriniñ çalışqanı aqta esabat berdi. Amma yerli çatlarda insanlar pek raatsız. Belbek yana. Nasıl yana? Er şeyni yoq ettiler, dep yazdılar. Er kes yuqlay edi. Sirena ne içün çalışmadı? Şimdi bahane uyduracaqlar. Men pencereden bile körem. Endi saba Rus cenk nazirligi ücüm neticelerini ve özüniñ muvafaqiyetlerini añlatmağa başladı. Eki idare etilgen Hammer ava bombası, eki radiolokatsion sistemge qarşı Harm raketi ve sanki dersin 10 Atakams saydılar. Atakams taktik roketiniñ kasset arbiy qısmına ait olğan M74 mermilerini aqiqaten de Aqyar civarlarında taptılar. Aynı zamanda rus quvetçileri çaqıcılar yardımınen patlamanı yayınlağan çeşit türlü videolarnıñ saiplerini qıdırmağa başladı. Duşman ava savunma sisteminiñ ne yerde yerleştirilgenini kimse yayınlamasa da, genç balalarnı afu tilemege mecbur ettiler. Я по глупости, по незнанию сняла работу ПВО. В город приехала недавно. Первый раз встретилась, столкнулась с такой ситуацией. NASAnıñ yanğınlarnı taqip etmek uydu monitoring sistemi Belbek ava limanında bir qaç yanğın noqtasını belgiledi. Bir qaç saat devam etken yanğınlar ava limanınıñ cenübiy tarafında 100 bergen. Bir qaç vaqıttan soñra S-400 Triumf kompleksine bağlı olğan 92N6 radiolokatsion sistemi yoq etilgenini isbatlağan resimler peyda oldı. Umumen alğanda Belbek ava limanında saldırı vaqtında 24 uçaq ve 6 vertolöt buluna bile edi. Aynen bu şekilde olar 31 martta yerleştirilgen edi. Defense Express matbuatınıñ mütehassısları bildirgenine köre, büyük ihtimal Kinjal taşıyıcıları MiG-31 uçaqları zarar kördi. Qırımtatar siyasiy mabüs Eldar Yakubovnıñ ömür arqadaşına aqayınıñ fotoresimini çekmege istegeni içün ceza tayinlediler. Aqmescitniñ işğalci Kiyev rayon mahkemesi oña 1000 ruble para cezası ükümini çıqardı. İşğalciniñ talabınen Ayşe Yakubova tezden fotoresimni mahkeme oturışında silgen edi, amma bu onı memnün etmedi. Neticede Ayşe Yakubovağa qarşı emirni yerine ketirmegeni içün protokol tizdiler. Qadınnıñ advokatı Rustem Kâmilev bildirgenine köre, bu olmaycaq bir şeydir. Endi özü dört bala terbiyelegen qadın 60 kün içerisinde işğalcilerge para cezasını tölemeli. Hatırlatamız ki, keçenleri Ayşe Yakubova ilk kere soñki 8 ay içerisinde ömür arqadaşı Eldarnen Aqmescitniñ ekinci apishanesinde körüşip oldı. Onı ve daa beş qırımlını Rus FSB hadimleri keçken sene 24 avgust künü tutqan ediler. Olarnı sanki dersin terrorizmde ve rus iqtidarını devirmek niyetinde qabaatladılar. Qırımtatar soyqırım qurbanlarını çeşit türlü din müessiselerinde añacaqlar. Cinaiy sürgünlikniñ 80 yıllığına bağışlanğan mitingni ise ATR telekanalı canlı yayında kösterecek. 18 mayıs tedbirleri aqqında Qırımtatar Milliy Meclis reisi Refat Çubarov añlattı. Ötkerilecek tedbirlerniñ tafsilâtlı cedvelini ekranlarıñızda körgen QR kodnı qullanıp tapa bilesiñiz. Ну, наша молодь выступила з ініціативою, щоб на Майдані Незалежності, там, де є така галявина національних героїв, ну, багато людей, які захищає Україну, віддають своє життя, тобто гинуть. Це наші воїни, аскери. І там є і кримськотатарські прапори, і їх, на жаль, вже немало. І там молодь проведе такий дуа, молебень душі воїнів, які захищають Україну. Я можу сказати, що ця акція почнеться о 17-й годині на Майдані Незалежності, і вона буде короткою, і люди можуть залучитися.